kan dothlennak boruak kan zoh tikah hin tulio kan sining le bong ah hin cun online biachim zong kha kannih ca le bong ah cun a har ngaimi ol lo ngaimi a si ko nain zei si hmanh ah sawm kan si tikah cun kan si khawh tawk in chim kan von i zuam ṭhan lai i kei hi biachim a thiam lomi a thinhangmi hi ka lo ṭheo i bia ka chim tikah khin fak tuk khin ka fil tawn i ka thin a hang lo ti te kha ngaitu nan dihlak cungah nan rak ka theihpiak nakhnga zaangfah ko in nawl hna. Kan bia tawi ko seh, kan to lengmang i si e, biahmaiṭhi cu a host tu nih a chimmi khan von i hrawm ko lai i dothlennak rian a ṭuantu ralkap lawng si loin hruaitu supporter pawl zong si hna seh, chawva in heh tiah kut a samhmi nan dihlak cungah upatnak nganpi ka nei. Upatnak kan pek hna ti kha von chim ta ka duh. A pakhatnak ah kan dothlennak kum nga chungah hin zeidah tu hi kan dirhmun timi kha keimah nih ka von conh khawh ning, ka conh khawh tawk ah ka hmuh ning cu a liamcia kum hnih hrawng ah kan ṭhawng ngai i kan Laitlang pumpi kan uk dengmang tluk kha a rak si ko. Sihmanhsehlaw ground level i ral kan tuknak ah an kan ti kho ti lo i atu ah hin cun cunglei in biatak tein bom an kan thlak hnawh tikah hin kannih vanlawng kahnak a nei lomi kan ralkap caah cun a har ngaingai. Cucaah cun CNA, CDF kan ralkap pawl kan Chin land a kan kilven piaktu kan miphun caah ral a dohtu hi san an tlai lo ti ding a si hrimhrim lo. A ruang cu ralkap nih an dothlennak ral an kan dohnak an kan nam ning kha a phun an thlen ve tikah khan nihin ni ah kan raldohnak ah hin a sung deuhmi a dirhmun a chia deuhmi kan va lo. Sihmanhsehlaw hihi sungh a si hrimhrim lo. Vanlawng lawng cun ral an kan kap khawh peng ding kha a si lo i zeisihmanh ah kan ralkap zong an tem in an tha a ba i culio caan ah mipi lei kan tha a der ve i kan uai an kan lung a dongh sual hi ka phan bik mi a si. Kan ralkap pawl an dernak an daithlan ruang pakhat hmanh a si lo. An strategy a hman lo ruang a si lo. Tunai ka chim bantuk ka nolh ṭhan lai kan theih ciami si ko nain vanlawng he biatak tein an kan nam bom an kan thlak hnawh caah khan nihin ni ah kan raldohnak ah an von kan nor khawhnak kha a si ko. Ralkap ground level i kan i tuknak bak ah cun kan ralkap an i za ko. Cu hlan vialte ah Pathian nih umpi ko hna ti kha kei cu ka hmuh ning a si. Cucaah cun atu ah kan raltuk ning zong kan pale nih ralkhel lei a thiammi nih biatak tein khua an ruat lai ti cu a fiang ko. Cu cu lio caan ah cun CNA kan ralkap dothlennak ah nunnak pe i ral a dohmi hna an tha a chiatnak hnga lo mipi hi annih caah cun an thazaang an ṭhawnnak bak kha kan si. Chawva in siseh, kan hmurka kan biachimmi siseh, online ah ca kan ṭialmi in siseh, online ah tuzaan bia kan chimmi zongah siseh, kan chim ciami kan chim lai ding zongah biachim kan i ralrin i kan dothlennak hi kan i fian ngaingai a hau i hi bantuk i an von kan nam caan paoh i kan lung a dongh maw kan tha a chiat sual ahcun dothlennak timi a chungru taktak ah kan lut rih lo, kan i fiang rih lo tinak khi a si lai. Cucaah cun a pakhatnak chim ka duhmi cu atu kan dirhmun hi kan tem in kan tuar ko nain kan dothlennak ah kan sung atu hi kan dirhmun a chia an kan tei cang ti phun i lungdongh ding cu kan si hrimhrim lo timi khi cu a pakhatnak te ah von chim ta ka duhmi a si. A pahnihnak ah kan chim lengmangmi kan dothlennak ah hin cu hlan ah Chinlung media zong ah hin voi tampi ka to ve i ka chim tawnmi cu one comment one budget ah rianṭuan hi a herh ko kan ti. Kan pale zong nih cucu a herh an ti caah he tiah Chinland cozah zong an von dir i nihin ni kum nga chungah hmunkhat ah ral kan doh kho lo one budget one comment tang kan um khawh lomi nih hin keimah ka hmuh ning ahcun kan ral dohnak tampi Kawlholh kan i lak ahcun a chin a suai lawng si loin mipi hrimhrim kha kan vaivuan i hika lei ah ramthumnak ah supporter pawl nih tangka fundraise an hawlnak zongah Pakhat le pakhat kha ai zuammi, zuam ai cawhmi hna kan lo. Kan i timhmi kan doh kan zoh ṭhan tikah cun ai khat ṭung. Cucaah cun ka ruah tikah hin tukum a chung kan kalnak ah hin kan pale nih hin an i zuam cuahmah ko nain zeimawzat Laimi dothlennak ah zaanghlei a caw i miphun caah rian a ṭuantu kan u le cheukhat kan pale zong an si lai cu. Biatak tein Chinland cozah a dirh hnu i nihin ni kan dothlennak kan phakmi kan tonmi zoh ah hin cun hmunkhat te ah Rian kan ṭuanṭi, hmunkhat te ah thla kan camṭi, camp pakhat ah one comment tangah one budget tangah kan kal zazok hi cu a hau hrimhrim ko ti hi cu tuzan zongah von chim ṭhan, von nolh ka duh ko. Bible ca pakhat te lak ka duh i rianṭuannak ah siseh, dothlennak ah, biaknak zongah lungrual te i hmunkhat te ah pakhat sinak in rianṭuan a biapi tuk ti hi Bible caang pakhat chirhchan in chim ka duh i Johan Thawngṭha ngan 17 a hme 21 ah ka palh bia hnga maw aa du caang kha Jesuh nih zultu hna a thlah lai ah khan zeidah a thlacamnak a si kan ti ahcun Ka Pa an dihlak in pakhat an si khawh nakhnga that they all may be one tiah a chim. Jesuh nih zultu hna a thlah lai i thla a campiakmi a chimmi kha thil dang a si lo. I lungrualnak, pakhat le pakhat i dawt, pakhat le pakhat hmunkhat ah rianṭuan, khati rian an ṭuan khawhnak ding caah an i pumkhat khawhnak caah pakhat ah an i fun khawhnak ding caah thla a campiak bak ti kha kan hmuh. Cu nih cun ka von langhter duh Jesuh thlacamnak in ka chim duhmi ka langhter duhmi cu zeidah si ti ahcun Jesuh nih zultu hna kha an lung ai khah lo, pakhat ah an i fun lo, pakhat ah an um lo a si ahcun mission rian an ṭuannak hi a tlam a tling hrimhrim lai lo ti kha a hmuh bak. Cu bantukin nihin ni zongah hin kan dothlennak ah hin hmunkhat ah pakhat ah rian kan ṭuan khawhnak hi kan ṭuan khawh hi a biapi tuk hringhran cang. Hriamnam ṭhaṭha kan neih, chawva zong nei ko usih law hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi, ral kan dohṭi khawh lo a si ahcun thlachiat ngaingai ding a si. A ruang cu kan i timhmi pakhat a si ko caah khan a dangdang in dothlennak kan tuah hi atu caan ahcun a si kho hrimhrim ti lo tiah ka ruah. Tahchunhnak ah hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi i one budget tangah one comment tangah a tawinak in Chinland cozah tangah CNA ah kan i fenh khawh viar a si ahcun phundang ka lakpiak hna hlah selaw Hakha CDF ti si ti lo Hakha CNA, Thantlang peng CNA, Zophei CNA tiah anmah umnak sang khua cio mio cio ah an ṭuan ko lai nain kan rianṭuan ning kha one budget one command kan khuakhan lairel kha a ṭha lai i khapin lei kha sau ka chim ti lai lo nan von i peh khawh cang lai a ngaitu nih. Khati te khan rian ṭuan hna usih law kan dothlennak hi hma a kal hrimhrim ko lai. Atu cu khan hnawh kan lo le kanmah ram kanmah umnak cio ah ralkap a chuakmi rak kah ding ti phun in kanmah Chinland hrimhrim ah kan kal tikah khan CNA kan pale ca zongah strategy von suai ding in a har ngai. Khampat lei ah i kahnak a um a phun phun in ti khan kan ral doh ning zong kha kan pale ca a har ngaingai. A donghnak ah pittana pakhat khat um tikah cun Chinland cozah maw, CNA daithlan, CNA santlaih lo ti maw kan kar a chuak ṭhan hoi ṭung lai. Cucaah cun kum nga chung kan kalnak ah ahohmanh kanmah le pengtlang cio maw in raldohnak lungput hi i tim ti hlah usih law tukum chung hrimhrim ah hin i funtom kho hna usih law kum nga chung kan thil tonmi tete zong nih hin fim kan pek hram fimnak kan pek hram selaw ti hi chim ka duh ngai. Cun pakhat van chap ṭhan ka duhmi cu uh, online ah kan pa le CNA an si ah upa dangdang an si zongah tlawmpal tein transparency minta point len hmun i hmu i biachim hi cu a za ngai tiah ka ruah i a hau cang tiah ka ruah. Tahchunhnak ah Hakha CDF ti bantuk a dirmi hi zeitindah nan hmuh ning ti i online i an hal i bia an chim ah hin a ṭha ve ko. Hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi i hihi a poinak um lo hei ti pungsan in bia an chim tawn hi minung pahnih pathum ka theih hna i khakha kei cu ka uar lo ngai tiah ka ruah. Anmah lungchung taktak in a ṭha an ti ahcun phundang siseh. Asinain an lungchung taktak in khakha a ṭha an ti hi ka zum hrimhrim lo. Cucaah cun nunnak le thihnak ramri death of boundary ah rian kan ṭuan tikah hin rianṭuanṭi khat le khat CDF lei an si ah CNA lei kan si ah chungkhat selaw u le nau lawngte kan si ko. A ngaingai lo ahcun i ti caan zong a hau ko. Thil dang ah kan i huat ruang ah si lo. Chinland nation building kan tuahnak ah a si i cucaah cun luhmui phunphai ah hiti ka chim ahcun an lunghna fak sual lai hei ti phun deuh i online ah zapi theih bia kan chim tikah CDF dirmi hi a ṭhohkhan phun a poi lem lo dir ve ko hna seh hei ti phun dengmang in bia an chimmi ka theih tikah hin hihi a si hnga hme maw? Kannih nih i funtomnak dingah tlang kan au cuahmah lio i anmah a kan hruaitu kan zohmi kan chonhmi kan pale nih nihin ni tiang rian a ṭuanmi nih hi bantukin bia an von chim ṭhan tikah kan bia ai khat ṭung lo timi hna khi khua a ka ruahter ngai. Cucaah cun hi bantuk caan ah hin cun an lungthin tak tein an duh bak ti cu ka hmuh ning a si ka palh le ka ngaithiam u law. Cucaah cun a kan i fun a ṭha ko hihi kan i tim ko kan i fun lai tiah ṭha tein bia hi kan chimpiak selaw thinlung tak tein an ruahnak ti hi kei cu ka duh ngaingai. Khate kha hmailei zong ah kei cu ka hmun tein Chinlung media hmangin record zong ka von tuah i an lungtak tein a poi an ti lo belte ahcun anmah nawl si ko selaw sihmanhselaw zapi dothlennak rian a ṭuantu kan pale nih cun zakhat zakhat bak an duh ko ti kha kei cu ka hmuh ning a si ko caah an lungput an duhnak an i timhmi le an chimmi kha tlawmpal te ai khat lo rua tiah ka i ruah caah khin ka ka zong ka van fil pah caah khan ka van chim ta duhmi si. Kha a voikhatnak biachim si caah tlawmpal te pakhat te ka van chap lai i ka van i din ve ta lai i atu lio caan ah kan dothlennak a pakhatnak ka chimmi kan dirhmun a von chiat deuh bom an von kan thlak hnawh kan mipi kan ralkap nichiar te zarhchiar te kan thi tikah hin mipi zong kan mawh hrimhrim lo. Aa cabuai cungah biachim a za cang ko. Cabuai cungah rualremnak pakhat le pakhat negotiate tuah a za cang ko ti hi an chim tawn i a hlei in chim ko sih thlarau lei ah kan pale evangelist Pathian mi hman hna nih bia an chimmi cheukhat nih ka theihmi cu Pathian a ngeih kan chiatter Pathian lei ah tlu usih law Kawl cozah SAC sinah hin bia kan i ruah hna lai ti ko usih. Bawipa ngeih kan chiatter i zeihmanh kan si lai lo. Kan thi dih lai. Kan rawk dih lai. Hei ti phun in Pathian lei ah tu ko usih law kan i palh. Ti hi ralṭha ngai in pulpit bak ah an chim hi ka hmuh ka theih hna i Zeitin me theology Pathian bia an kalpi ning zong hi timi hi keimah pumpak mu ka von ruah ngai. Dothlennak kan kalpi 22 23 hrawng ah khan cun rawl in thla kan cam. Pathian cu dinnak Pathian a si. Kan tei hrimhrim lai tiah thla kan cam kan au. Kha lio ah zakhat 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 a sawm ko ah kua tlukin Thlarau lei Pathian lei kan hmuhnak zongah hmunkhat te ah kan i fun ko. Ral kan von do i nikum kum hmasa nai hrawng kan von tei. Kan ralkap hna nih ralkap tampi pin von thah i thawngpang ṭha kan von theih tikah cun Pathian nih teinak a kan pek tiah pulpit bakin thazaang kan i pe ṭhan. Atu ah thawngpang a van chia deuh ṭhan i bom an van kan thlak i kan i palh e Pathian ah kir usih. Bawipa ngei kan chiatter Laimi nih hei ti phun i thazaang kan i pekmi hi thil kan tonmi hoih the event hoih in thlarau i Pathian mi hna thawngṭha a chimmi hna nih hin the event and situation Zo in bia an chim lengmangmi zong hi miphun caah ka kha mumal lo a si. Cucaah kei ka dirnak ka hmuh ning peng cu raltuk cu a caan zong a sau a hau. Cu pinah kan dirhmun zoh tikah kan duh ning zong in kan ralkap hna kan bawm kho ve lo. Hi bantuk i kan dirhmun a von chiat deuh paoh i Kan rak i palh rua hei ti hrawng, Pathian ngeih kan chiatter ti hrawng, Bawipa ah tlu ko usih, Pathian ah kir ko usih, Bawipa sinah ngaihthiam hal usih. SAC ralkap he cabuai cungah biachim a hau ko hei ti hrawng i ral ṭha em in pulpit ah rian chimmi ka hmuh tikah hin dirhmun hmuhmi ngaingai i fiannak nei lo a boruak hrawnghrang i a boruak hrawnghrang i ralṭha tuk in mipi sinah bia an chimmi hi kan dothlennak ah hihi a poi ngaingai tiah ka ruah. Kei cu a hlan ka chim in nihin ni tiangah Pathian bia zong in kaa khat hmanh ka bia ka thleng bal lo. A ruang cu ṭha tein ka ruah tikah kan political journey kan zoh tikah kan tonmi kan zoh tikah in awk a ṭha ti lomi a si tikah hin hi thil hi zei si hmanh ah Pathian nih caan ṭha a kan pek a si ko lai ti hi kei cu ka hmuh ve ning a si. Cucaah cun a thlitu hran a boruak kan ton hoi i thlarau nga thlarau nga thlarau mi ngai phun i miphun ca bia kan chim i tlang kan au ṭheu mi pulpit ah bia kan chimmi hi cu tlawmpal te keimah pumpak hmuhnak ah cun Zeitindek khua hi an ruah i kan miphun le atu kan dothlen le Pathian karlak a tawinak chim cun Pathian bia kan hmuh ning zong hi a vai khat lo dah ti hi khua a ka ruahter ngaingai. Cucaah cun hihi tuzan caan zongah kan dothlennak hi kan i palh rih lo. Atu ah hin an chim ningin e kha Nipiraw kan ra lai, Hakha ra u bia kan chim hna lai ti u sih law zeitin hme mi hmai kan khah la tlangcung kan hriamtlai kan unau pawl. Kanmah lan in an rak in cang, kannih atu ah kan tuar ve i ka chim duhmi cu kan raldohnak, kan dothlennak ah hin kanmah duh paoh in kha bantuk khan bia a chim khomi zong kan si hrimhrim lo. Kha bantuk khan bia chim ding si u sih law Chin miphun kan limhang, Chinmi miralṭha, midik, midingmi, Pathian mi ai timi miphun kha kutchu an kan tu lai. Zeitik hmanh ah vulei tuanbia ah Chin miphun kha miralṭha ti a um ti lai lo. Midepde, mihrokhrawl, miralchia ti kha kan dirhmun ding a si. A donghnak ah zeidah um? Stateless umnak nei lo, innpi nei lo in an kan chuah lai. Kan hnung nai te ah June ni 21 ah Min Aung Hlaing biachimmi a sin ti i Burmese Mizo media ah ka ngaihmi Min Aung Hlaing nih bia kan i ruah hna lai, rualremnak kan tuah hna lai a timi kha SAC spokesperson Narin Jara timi nih AA i U Khein Tu Kha timi pa kha a chawnh i kha i chawnh rualremnak kan tuah lai, bia kan chim lai a ti i U Khain Tu Kha nih a lehmi kha nan theih ko lai. Bom nan kan thlak cuahmah i remnak bia kan chim lai nan ti ahcun kan in lehnak ding hna cu meithal zen kuang a si ko tiah leh bak ko kho. Ka si cu. Hi tluk hi bom an kan thlak cuahmah i cabuai cungah biachim a za cang ti phun i bia kan chimmi te hna khi kan dothlennak keimah zong tampi ka thei lo kan i fian lo ning hi kan tlau ning khi khuaruahhar a si. Cucaah cun zei si hmanh ah kan dothlennak ah mipi kan ṭhawnnak dingah mipi kan biapi hrimhrim. Cucaah cun kan ralkap CNA le Chinland cozah nih a sung an khan kan ti kho lo. I ngol ko si an ti zei ti awk ṭha. An ti hlan lo ahcun Laimi Chinmi hi kaa dang hmunhma kan nei lo. 1960 British cozah nih an kan pekmi kan ram khi zeitik hmanh ah mi kut a phak ding a si lo. Pathian duhmi zong a si lo. Cucaah cun tuanbia ka chim ahcun a rau lai. Tuanbia chimnak caan zong a si lo. Kan dothlennak ah hin atu kan dirhmun kan sung a si hrimhrim lo. Cucaah cun Pathian ah kir usih, ngaihthiam hal usih tinak tu cun thlacam kan rak daithlang deuh maw atu lio hi biatak tein thla kan cam ṭhan a hau, thazaang kan i pek a hau hi kan ṭan a hau ti tu kha a theology deuh si. A lungdong phun hi cabuai biachim i timh kha si lo. Eh, mipi lei hi kan rak i hngilh deuh ko hi kan daithlang. Atu kan dirhmun hi khah thla kan cam hna lai. Kawl cozah va thah dih khi a si lem lo. Pathian nih minung hlei ruahnak zong a thleng kho. Kan ral doh ning hi kan nih CNA CDF ralkap pawl cu miphun ram dawtnak in SAC ralkap hna an doh. Atu i kan Chinleng kan Laitlang i ralkap a phanmi khi kha bantuk lungput in ral an do ṭung lo. Cunglei order in kan rat cu kan ral doh ning kha ai dang tuk cu. Kannih cu i dawtnak, miphun dawtnak, biaknak, kilvennak a tam tuk chim cawk si lo. Cu he cun ral kan doh tikah ral doh ah hin lungput a biapi cu. SAC ralkap cu an huam lo bun pawl an rat ko cu. Cu bantuk lungput ai domi, lungput ai khat lomi, ral do ai domi kan si tikah hin ṭih ding um lo ka ti ko kei cu ka palh dek maw? Cucaah cun khatlei kap kan chim ahcun kannih CNA nih cun biatak tein kan ram, kan len, hei ti ko si kan miphun dawtnak in nunnak thap in ral an do i atu i SSC ralkap minung hain a fialmi hna cu lo api zeiti awk el awk a ṭhat lo ruang rami an si ko cu. Cucu kan i doh tikah zia kan ṭih lai. A donghnak ahcun kan tei ṭhiamṭhiam ko la ti hi kei cu ka pumpak hmuh ning a si. Cucaah cun kan mipi pawl zong kan ralkap pawl zong nan tha chia hlah u. Kan ṭang hna lai. Pathian nih Israel miphun pawl kha a herh caan ahcun anmah bak hmangin ral a dohter hna, ṭhawnnak a pek hna. Khua caan ahcun a thil sermi hmang zongin Pathian nih khuaruahhar rian a ṭuan ko. Cucaah cun lungdong lei i biachim lei ti phunphai kha cu tlangcungmi hriamtlai pawl kan unau Kachin te pawl AA pawl zong si kha Sian pawl zong an tam tuk an mithmai kan khap lai lo. Cucaah cun anmah nih ee kha tiah biakhiahnak biatak te a va phak a si ahcun Pathian khuakhan ah a ra te ko lai. Cu hlan ah hiti i atu kan dirhmun ah a lungdong phunphai kan rak i palh Pathian hna kan tla lo ti i Pathian ngei kan chiatter miphun kan Laimi kan ek la he ti i biatak te i thlarau lei i thawngṭha a chimmi Pathian bia a chimmi evangelist cheukhat zong siseh pastor kanmah lak zong kan um si kho men. Kei ka hmuh ning ah khakha si hrim lo. Cucaah cun kan ṭan a hau. Thazaang kan chuah ve hau. Thla kan cam tam deuh a hau. Pathian mithmai kan zoh tam deuh a hau ti tu lei kha thazaang kan i pek awk a si ti tu kha ka donghnak ah voikhatnak van chim ka duhmi si. Thantlang i kan ralbawi Thantlang raldohnak kahdohnak i a hruaitu bik hna kan ralbawipa chikkate rak tlung ta duak i a kir colh atu cu vei ah um cang lai ral ral hmun a um cang lai nizan mui hlan ah khan kir colh i eiden nan lawh tiah kan hal tikah khan ke Thantlang sianginn sang lei le sizung sang lei khi cu an imam an in nei kho lo khan in kan van ti hna khan cun in kan khirh dih ko hna kha ti i Thantlang kha tu hi Thantlang khua zatkut vialte kha control dih an duh ralhrang nih an selaw nu le pa thlacam piaknak thawng le ramchung ramleng mipi tanh le umpinak thawng in kan fale zong an ral ṭha. Cun in an i zuam. Cun i zuamnak le an ralṭhatnak cu Pathian nih thlua chuah i ralhrang pawl cu a nei in rak neih kho hna lo. I Thantlang kha hei ruat u law zatkuat kha pahnih in kan hei ṭhen li ko cu tu lio hi cu mu saklei sang kha ralhrang pawl thlanglei sang vialte kha kanmah Chinland Council vai CC ralkap pawl i biapi culin kanmah CNA kan ralbawi pawl na kan hruai hna i cucu cu hmasa bik ah update kan pek hna. Mah kha update pek pa in in khuatelei ka nu le pa vialte zong ka hi van in ca hna ka duh. Peng le tlang kip a ummi nu le pa vialte hna Thantlang an lak dih cang e kan tlang lei kan ṭawng caw lei e cuticun kha cucun a timi ṭhihpheihnak ṭukṭak a rak lau lai u cih kha kha bia lo le bia lo lawng te si ti te kha vei nan zapi theih hin ka van chim duh chih ca cun kha bantuk kha cu ei man khi phan ding um lo kan ralkap pawl ready an si e vei hriamnam le a herhmi papo timtuahnak he fek thup in an um i Thantlang a khua hmanh cu dakaw an vei lo cu khi nan hei theih ko kha an vei a khua pumpi khan man kan ṭhing kho lo cu a zat ko cheu te khi si cu a cheu cu kan mah kan um ko kan ralkap pawl kan hal nak tikah ei zei hmanh khi vei ti ding pakhat hmanh um lo an cawl cang kan kan bai hat di cang hna a ti chin chabi kan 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 ral bawipa na charin ka pu an cawl cang te ding ka bai hat di cang hna zei man khin kan rel hna lo ti a hei ngam tuk ning hna khi khi ti khin si e kan chim lengmang bantuk in an vanlawng hi biapi cu a si an vanlawng nih hin cun mi teinak taktak cu a la lo zeimawzat ṭhihpheih khawhnak le zeimawzat cu van ti ta mi cu um hmansehla caan sau van rauh tikah khan an vanlawng in thil taktak hi an ti kho lo ti zong kha e kum nga chung vanlawng cu ti hmanh in hman ko ta hi an lak dih ko ta i tlawmpal hi voi hnihnak bia ka van chim ah kan AA nih zeitluk in dah hmun kip ah saphaw rawt in rawt timi kong kha kan chimh ta te hna lai i ma cucu Thantlang update ka van pek i peng le tlang nu le pa pawl zong ka herh lo le herh lo rak lau hlah rak i ṭhi phei hlah nan pum hman te nan um cio hna lai ee ti te kha update tua pa in van chim ka duh cun in Mindat lei Kanpalet lei ah he te ralhrang thong hnih nin thong hno hna cu an tam ning an tam ning hi a vei a fing le tlang le ti le ram zong nih a tluk hna lai lo dah ti awk khin in a um an tam ning an tam ning hi nemmam cu tuan rak nei kho hna lo hi hi zong hi mipi nih thlacam piaknak thawng le umpinak thawng a si. Atutan ni Mindat Kanpalet lei i ralhrang a dotu pawl kan unau CPA CPU pawl raldoh an i thawh lai te an pastor pawl nih thla an van cammi hna ka van hmuh chin chap ah khan cun in ah ka lunghmuih ning hi khi vei an ṭan ning le an thlacam le an cawlcangh ning hrimhrim khi uar an um tuk ve hi kan unau thlanglei CPA CPU pawl hi. I atu ah cun bu hnih kan hei um rih i Nikhat ah hin cun in hmunkhat ah kan um ṭhan lai ti zong ka za za kan zumh. Mah kha cu politic lei kong kha cu hnu ka chim te lai. Ral a rak kaimi ralhrang thong hnih kha cawl kho lo in nan tuah timi kha ka van in chimh duh ta mi hna cu si cu. I cawl kho lo in nan tuah. Cun in anmah cu nai i kan unau Zakhain kan unau AA kan unau pawl zong nih khan in an statement ah an van ṭial ko khah. Zan ti ni ah thla ni 27 statement an chuah i Kawlram pumpi vawleicung pumpi an khuaruahhar in har dih ko khah. Mah cu hnu ka chim te lai. Ma kha khan in a donghnak an paragraph ah khan in Mindat le Kanpalet raldohnak kong i ralhrang an cawl kho lo, nemmam an cawlter kho hna lai lo. Hi hna hi cu zeitluk minung an tam zongah zeihmanh kan rel hna lo ti kha an statement an van tial chih ko kha. Cun kan ral pawl hi hi kan ralkap pawl kan ralbawi pawl tlangcung he rawn he kan ralkap pawl an vanlawng pakhat te le an rung hi si an rung hi cu tu an lehthal khawh cang hna lai an rung hi cu an ai hrawm van hman mi kha an vanlawng pakhat te lawng khi aa dannak te khi si. Kanmah leitu hi raldoh cu cu thong le meithal kha a hauh peng caah khan in a nu le pa bia rak ngaimi hawikom vialte zong zaangfah kan nawl duh ko hna. I raldohnak ah cu zenthong a hau bak. Zenthong hau bak. Cun in raldohnak a herhmi thilri cu tam tuk kan chim cang kha. Mah kha tu kha tei na kan rial piak hram lai ti te kha. Mah kha kha mipi lei nih ramchum ramleng in a hlei in ramleng nu le pa hawi le kom le Khrihfabu kip sinah zaangfah nawl ka van duh ko. Ma nan ti khawh tawk nan ti mi nih hin in Chin ram a rak kaimi ral na na cu a kham khawh ko do khawh ko timi khi nan lung a um peng ko seh. Cunin chikkhat hnih an van kan nam tan duak mi zong ah khin lau ding a si lai lo kan ti lemang cang kha. Tu Falam an lak, tu ah vei an lak, Tonzang an lak. Hi hmun zong hi an hmun lai ti ruat nemmam lai u cih. Nemmam nemmam an hmun lai lo. A caan tu cu kan chim kho lo. Mipi ralkap, Chin ralkap kut ah a rauh hlan a phan ṭhan lai. Mah kha zong kha nan lung um seh. An i lak thai cang rua lai ti phun in maw khi tunai pastor van ti bantuk khan in salo le salo hna in maw mipi lakah chim le re le ti hna kha rak hmang lai upi kha bantuk kha kha bantuk kha kan miphun caah khan in vai khi Kawl holh le lo kong an ti khi rungrul bantuk khi si miphun thaderter sawsawh khi si kana chimmi thawng khin in khi zei khi a si lai lo. Cute zong cu van tel chih pa khi ka duh i kan bia lei van kir usulaw tlawmpang ralhrang pawl nih tam taktak an rak nammi zong zeihmanh an si lo. An mualpho peng ko an thi tuk ning le an sungh tuk ning cu hei vei ah media he an hrilh liang luang mi hna cu hmanthlak an rak post peng ko kha tu zong post ding tor le cheng an nei. E mah kha kan theih peng ko. Ca cun in thla tu cam ko u nan ti khawhmi hi khat kut tu rak sam ko u ti te kha update ka van pek duh. Cun a pathumnak update ka pek duhmi cu ralhrang dirhmun hi Tainglipi ne kip ah a dirhmun a chia ngai a dirhmun chia taktak van kan nam i atu cu tunai kan pastor chim bantukin in ralhrang pawl raldoh an i thawhmi cu lai lei i vei na hring kan doi lai ram kan riak lai ti tla rian thawh sawsawh lungthin khi si cu ram ser duhnak taktak hi kan sifah le kan retheih le kan vansannak vialte kan luat a hau. Cu luatnak ah cun nunnak ka pek hau aa timi le tlangrian thawi aa thawi i a tuchun cu hring kan dawi hnik le hi ram kan riak hnik le kaa thawh ve tua lai timi lungthin he kan aa van vawlei to makha van vawlei to tuna ka van kan chim kha. Cucu aa van vawlei tukmi an si. Cu lungthin in a ṭangmi pawl nih cun ral an van do tikah Sakaing Ṭem hen a ti ti awk ṭha lo. Sakaing Ṭaing khi chaklei hi Sakaing Ṭaing chaklei khi Kachin ne sat lei kha tu hrawng cu an ṭhuat taktak ve hoi cang kha. Nizan tini hrawng cu an tidin rel a nuam ding a nuam ding hi meithal an lak tam ralhrang tam taktak kha an hrilh hna an phomh hna kha takhan si. Makui Ṭaing cu kan hnu zarh lei kha si. Makui Ṭaing cu nan theih kha an vanlawng MI 35 zong khan thlak piak hna kha maw mah cu media thei relmi cu nan van hmuh cio lai. An vanlawng thlakmi hoi hna cu hei Russia sin in an cawkmi vanlawng million pahra hlei man khi si. Cucu an thlak piak hna i Makui Ṭaing zong ah cun in biatak tein a thawng in an pawh hnawh hna i Ne mam cu ne mam cu chaw doi ar doi doi di ve ko na ka da Makui time pawl zong kha a ti tiang on tha lo Makui time zong kha. An lai ah Makui time cozah i Makui time unit cozah i an chief minister le an wunci an ka ko wunci pa kan tlawng cu bia kan ruah cu. A hei ngam tuk ning hna khi kan kan i rauhpi hna lai lo ti ko. An ka ko wunci pa he. A dang time le pi ne cu ka thei lo kan Magui rai nga hin cun in vai kan ngamh tuk hna. I Magui dai na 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 hi cu kan hmunhma si hi. Khoika dah an cawlcang, khoika dah an kal an umnak, khoika dah zenthong le kuan an ser, kuan le zenthong sernak sehzung khi Magui dai nga hin 16 17 rak um cu. I ma cu cu pawl vialte zong khi Magui dai nih kan rak zoh sawh hna i si. Atu cu Magui dai kan tho ve cang lai ti. I ka ti duhmi cu time pas nga, time pasarih hi ti awk ṭhalo in an tho cang ti kha van chim ṭhan lamang kan duh. Ral kan doh tikah eh kanmah chimmi lawng nih kan doh rua, eh Zakhai lawng nih an doh rua ti ma rak ruat lai ci Kachin lawng tlangcung lawng kan si lo hi. Rawn time pasarih hi a ti ti awk an ṭha ti lo Kawl pawl hi. I atu cu an hruai ning experience an van nei cang i hruai ning zong van thiam cang, ral doh experience zong van nei ve cang. Hriam le nam zong zai ma zat an van neih ve cang tikah anmah ko hi ti ti awk an ṭha lai lo. Ti ti awk an ṭha lai lo. I ma cu te zong cu Makui line le Sagaing line update ka van in pek ta duh hna. Cun Karenni lei kha Luaikaw le Mube karlak kha nizan le tini hrawng kha Kawl ralhrang sakhan an van ting len hoi cang kha vei ah lungthin cu aa lo lo ka ti lemang mi cu si cu. Annih cu tlang rian thawh lungthin in ralram va kal khi si cu. Kannih cu kan nunnak nun na nun hnawh phu thi a thi hnawh phu timi a pokmi ralkap an si cu kannih lei khi cu. Annih lei khi cu tlang rian thawh i vei ngahring dawi tlang rian zei tlang rian thawhmi lungthin khi si cu. Cu lungthin aa thlau tuk tikah zei bantuk hriamnam an kei zong an ṭi ti hna lo, zei in rel ti hna lo. An zenthong le an meithal lila kan kan chu hna lai, anmah kan kah hna lai ti si ko. Cu ral do timi cu lungthin rak si cu. Lungthin rak si cu. Tu le tu kan chim kha American ralkap Russia ralkap zong vawlei cung hmun kip ah mual an pho ci cek cu. An meithal pipi le an vanlawng pipi le an ral lonak ṭheng pipi zong an tlik tak dih khi ta. An pawpi lio cu khoika minung hmanh nih chei ding si lo hi minung pawl hi cu hi vawlei minung nih cu tei khawh ding minung si lo ti kan ruahmi hna zong khi mual pho cikcek in rak tuah lengmang ko hna cu. I an lungthin ka rak si. I cu patel zong cu update van i tuah kan duh hna. Cun vei lei tu hi cu a dang lei hi cu nek noi tete si nan ka hal si le nan ka hal tikah a dang teng le pi ne ka donak cu nek noi tete si tikah a lian deuh deuh pali pali kan update hna. E pawl kong tu cu a dang te kan chimh than te hna lai. Mah kha update ka van in tuah ta hna seh. Cun kanmah lei tu cu vei ko Chinland Government Force kan ti Chinland cozah ralkap kan dir i kha rak Chinland ralkap cozah kan dirmi kong tu cu hnu deuh ah fek deuh fiang deuh ka van chim ṭhan te lai. Kha a voikhatnak ah update ka van in tuah ta mi hna cu man cu si selaw. Mizo kan unau he kan i lawh lonak pakhat ka hmuhmi cu lungthin takin bia kan i ruah lo, bia kan chim tawn lo tiah ka ruah. Ka palh a si le ngaitu ka miphun hawi hna, ka rianṭuan hawi hna zong ka ngaithiam u law. Kei cu lungthin tak deuh i biachim hmangmi ka si i i huatnak si loin. Cucu ka van chim duhnak a ruang cu kan dothlennak zong ah hin kan lungput le kan biachimmi hi ai khat tawn lo maw ti hna hi zeimawzat ti cu ka ruat ngai. Nihin ni tiang ah CBC ram chung pastor pawl kan rianṭuannak atu dothlennak kongkau ah hin cun zakhat zakhat bakin kan dirkamh i thazaang kan pek. Nihin ni tiang ah thlacam bu zong nih thaizing kip zong thla an cam ṭhan lai. Kan thlacamnak kan biakṭheng mei a mit hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw cu tluk i pastor nih CBCS pastor nih kan dirkamh lio kan dirkamh lio ah ah media hrawnghrang le zeimawzat tunai ka chimmi kha von char ṭhan ta usih law miphun caah Pathian mi hman ni cheukhat lila nihin dawkaw biatak tein an hmuhning thlarau le bia an chim ve ṭhan tikah annih tluk in pastor cu kan vak in bia kan chim bantuk bia kan chim bal ve ṭung lo kan i sum deuh ṭung. Kan miphun nih hin le a chim ngammi an um ahcun a zum ngammi kan tam tuk. Reverend Pu Lal Hming Liana, Reverend Lal Hming Liana nih a rak chimmi cu Laimi cu kan hrut tuk a ti zei an ti le a chim ngammi an um ahcun a zum ngammi an um peng a ti kha a hmaan tuk i khati khan bia an chim tikah khan kan miphun tampi kan ruahnak a vaivuan. Cucu a poi ngaingai. Na ka halmi ka von in let colh ko lai. CBCS chung i pastor, CBCUSA ram chung i pastor nih hin cun kan dothlennak ah zakhat zakhat tluk hin hiti ka hmuh ning ah hin cun kan lungthin dihlak in kan dirpi bak ko. Tuah khawhmi kan nei a neimi tampi an um. Tuah khawhmi, ti khawhmi, chawva siseh ti kho lomi tampi kan um cu lawnglawng cu si. Asinain cu pinah pakhat te atu kan dothlennak kongkau he von chim ṭhan ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah hin vel hle biachim caan a si bak lo. Ṭha tein kan miphun kong atu in kan kan dothlennak hi dothlennak lawng a si lo cu. A rian tam ning hi nation building miphun inn kan sa cuahmah cozah kan i ser cuahmah kan i remh cuahmah cu pinah ralkap training kan i kan rian tam ning hi ruah hin a fawi bak lo a ol lo taktak mi a si. Keimah nakin a theimi tampi an um lai. Nihin ni tiang hi ti ral kan doh khawhmi ke cu ka khuaruah a har. Kan pale zong hi mawhchiat awk zong an ṭha lo. Hi tluk kan rian a tam ning cozah kan von ser. Chinland cozah cu khai ti dohtu zeimawzat. Cu vialte chungah nihin ni tiangah nai hrawnghrang thi le lo kong vanchiat muiduk kan ton kong zongah siseh ṭha tein a tlam a tling tinak si loin khua kan khan kho si khawh tawk in rian an ṭuan. Atu zongah tlamtling lomi tampi um lai ka von chim ṭhan ko ka von peh lo law ko lai i kum nga chung kan i hruainak ah kan ralkap kong ah siseh Chinland cozah kong ah siseh kei cu rianṭuan tuk ka si lo ram thumnak ummi ka si. Reform a hau dingmi tampi um lai. A ruang cu kum hnih thum bak i cozah a dirmi kha tampi khi atu Mizoram ZPM cozah bak hmanh khi nan theih ko. An i reform cuahmah update an tuah cuahmah peng ko cu khi bantuk anmah state zong khi. Kan nih Chinland cozah le bung hi cu zei kan ti hnga nihin ni tiang an karhlangnak a tlamtling lo hrimhrim ko lai nain ka mawhchiat bak hna. Kan i zuam lai. Atu kan rianṭuanmi cu a hram kan thok basic te lawng kan kal rih caah hin si ti hi ka hmuh ning a si. Cucaah cun na ka halmi a sau deuh in ka von in leh i ka dang ka dang ka von banh pah i kan rianṭuannak kan lo hnga hi Kawl holh ah von i char ahcun masu zoh a chia hrimhrim lo. Duh a nung ko kan tha chiat ding a si lo. Kan rian pei an rian pei tam tuk cu ti te kha von chim ka duh i CBCS ram chung i pastor dihlak hin cun kan dothlennak ah hin cun rianṭuan a har cheuhra cheukhat kan peknak kong ah siseh ce khai ti an rak au ve khat le kap a phunphun in mipi le Chinland cozah le a tawinak chim cun hika kan Khrihfabu mipi karlak ah pastor hi kan um tikah a har ve nak tampi cu um ko. Sihmanhsehlaw miphun dothlennak ah nunnak a pemi kan fale kan nau le ruah ahcun chim awk tlak cu hrimhrim lo. Atu ah hin cun kan miphun caah CBCSA hi kan tha pastor pawl a chia hrimhrim lo ti kha na bole na be ka halmi kan leh khawhmi van si se ko selaw tlamtling dek maw a dang tu ka von chap lawlaw lai i keimah duhmi ka lungchung ummi ka von chap lawlaw la zalong zalong te khan zalong te zalong te in a donghnak zong ah khan biacah na vun chim thiam te lai si ka chim duhmi ka von philh ta duak i atu ah kan dothlennak ah Falam kan unau pawl an von kir i media in kan von hmu tikah cozah bak nih uniform he an von don hna tikah Thantlang kir kan duh ti phunphai kha issue van chuak ṭhan i ka ruah tawnmi cu aw. kir lo awk a ṭha lomi an si tikah an va kir ko i a ṭha ko. Khi ti khin maw an i dawt peng lai cozah nih khin welcome an tuah peng la timi khi kan ruat bal maw? Bom thlak cuahmah theih ko i. Cucaah cun hmailei kong hi von ruah tikah hin atu a kirmi khi ka va thangchiat hna, ka va mawhchiat hna si hrimhrim lo. Zeiti awk ṭha khi si. Cucaah cun kan kir lai kan nih zong hei ti bantuk tete hna emotional deuh vak in thil vut lak buk khua kan ruahmi meeting kan von neih temi hna khi kei cu khua ka ruah tawng ah ka thli za ngai ka ṭih ngai. Cucaah cun atu ah Pu Uk nih chim bantukin Kawlrawn i do a thlengmi pawl meithal ah a tlaimi khi nizan minung taktak lawng a si cu. Zeitluk in dah an ṭhawn mu? Atu kum nga chungah cun experience ṭha tein nei lai. Atu ah ka hmuh ning te ka van ruah hna lai i ka van chim lai i tanglei Laitlang ah ralkap a thong bakin a ti. Atu ah kanmah zong zeimawzat a van kan nam i cunglei zong cu. Hi nak lei hi kan cozah kan cozah sorry SAC kan ral hna hi cawlnak ding um ti lo an dong cang ko lai. Atu tan te i kan i hnek khawh hin kan lohma kan chuah cang ko la ti khi a tongpung hnapung cu kan chuah ko la ti ka ruah. Atu a cozah thar kan dirh tiin amah a van kai bak i thawngpang a van lin sa i ka zoh ṭheumi cu ka tuakmi cu SAC ralkap nih hin hi hnak hi nak hlei hin a cawl kho ti hnga men maw? A vanlawng a thlak tung cu hlan ahcun vanlawng ai hmanter duh lo le tlangcung hriamnam zei kan rel lo a kan nam le duh tuk tein kan rak chuih kan rak zam kan rak thah hna i a donghnak vanlawng hmang cang i atu tan pi tutan kan inmi tanglei laitlang kan miphun hawi hna zong kan unau hna zong Pathian nih kilveng seh. Tukum chung hrawnghrang ti hi cu an i chap an i sang mar an i sang kho ti ka zum lo kan ral SAC ralkap pawl hi. Cu pinah atu nai puk chim bantuk khan Kawlrawn nih hriam hriamtlai pawl vialte tactic an nei cang an thaza a ṭhawng cang i cu lio i cabuai cungah biachim a za cang ko lo ma hei ti hrawnghrang kha cu a si kho hnga deuh maw ti khi cu ka ruah ning a si. Kei hi khuacaan tete ah gym ah ka kal tawn ve i cu ka van chim duhnak cu vampang ah ca an ṭialmi pakhat thazaang an kan peknak a um i challenge timi an challenge timi biafang khi von luh i a chung von luh bak i hmuh ding khin a um i cu a ṭialmi cu chain Chain timi te kha a von ṭial i a tangah sentence pakhat a ṭialmi cu chain timi kha a von hrilhfiah i a little word hiding inside challenge a ti. Cu chim duhmi cu i thlennak kan timi hi challenge cungah ummi a si ti. Challenge timi cu kei cu Mirang holh ka thiam lo i Canberra University Canberra Dictionary ah ka von zoh i a hrilhfiahnak ka von zoh i challenge is difficult job a ti. Ka von rel ta ko ka ngaithiam ula. The situation of being faced with something that need great mental or physical effort in order to be done successful and therefore test personal ability. A fian khawh ning cu cu ka chim duhmi cu kan dothlennak kan tonmi hi a harmi rian bak a si. Challenge a si. Cu challenge kan tuahnak ahcun ruahnak physical in siseh hlawhtlinnak kan hmuh khawhnak ding ahcun effort kan i zuam a hau i cuti kan ti ahcun minung nih a tak in pumpak in kan co lai i hlawhtlinnak kha kan tep bak lai ti kha a chim duhmi kai von fian ning a si. Atu kan Laitlang zong cu cu bak cu si, challenge bak si. Change kan neih khawhnak dingah challenge kan herh bak. Nang kei zeidah ka challenge si ve? Hriam kan tlai kho lo, meithal kan tlai khawh lo zongah atu ah kan pa Daniel Sok Thawng chim bantukin tangka kan si khawh tawk in challenge kan tuah a hau ve. A phunphun in challenge kan tuah hna lai. Kan miphun kanmah nih kan ram kan timi si lo. British cozah nih an rak kan pekmi cozah zong nih an rak timi an he duh paoh an von kan ti ṭhanmi hi atu hi inn sak kan i tim si lo cu inn kan rak neih ciami te kha hrawhpiak an kan timi defend kan tuah cu a taktak lo. Ha atu ah hin zei ruangah kan nungak dawhdawh felfel kan fale kan mino hna nunnak pekin ramtang ah ruah lakah fikfa lakah u le nau a neimi chungkhar ngaihchia ngai in rawlṭam in ṭih thinphang in nunnak thap in ramtang an um. American ram ahcun an cozah a ṭha i an ram caah ralkap nunnak pek in ral an doh nihin ni ah. Kannih cu kan ram caah Burma, Myanmar caah nunnak pek awk tlak in kan mino hna nih ralkap tlak an duh lo. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan Chinland Chin Hill kan timi lengmang zong hi update kan tuah cang rua te ka ruah i Chin Hill kan ti ahcun Kawlrawn vialte hi ai tel ti lo i a hil lomi khi Chinland ti hi a hman cem si rua tiah ka ruah i ka cu kha ka van pial ta i kan Chinland kan ram hei ti ko sih kan miphun kan innpi kan kilvennak ah hin kan ram pumpi caah kan mino hna nih nunnak pek tlak in Kawlram ca an hmu lo. Sihmanhsehlaw atu ahcun a zei si hmanh ah Chinland kan miphun khuasaknak Pathian a kan pekmi caah cun thih a phu nunnak pek a phu an ti caah nihin ni tiang ah ral an domi a si. Cucu Bible he zong a hmaan bak. Ramca siloin atu cu kan miphun, kan Laitlang, kan Chinland ca bak ah nunnak an pek tikah hin upat awk an tlak taktak mi si. A donghnak ah federal cozah, federal democracy hna kan von hmuh a si ahcun nihin ni ah ṭha tein kan ralkap hna hi hinakin quality ṭha ṭha zoh dawh deuh hinak i hlunghlai deuh in kan von tuam muai lai. Atu cu a dawt zong kan daw kho hna lo, anmah zong an vuivai lo, an kan halmi cu zen kuang a si. Meh thaw thaw kan pe un ti bak lo tuah hin aw kan ralkap hna nih hin. Meh thaw thaw kan pe un ti lo. Kan bawm rih ko ral kan tuk ral do kan duh ko ti khi si ko cu. An au thawng hi ṭha tuk rih aw. Cucaah cun mipi lei cu thachiat ding hrimhrim hi kan si hrimhrim lo. Asinain kan tha a chiat sual i kan kut kan i samh kan kut kan samh lo sual a si ahcun kan dothlennak cu ek bak ve. Zei ruangah a ralkap cu a thong thong nei hmanh u law training ṭha te pe hna hmanh selaw mipi nih kan dirkamh ṭung lo ahcun kan Chinland cozah si ralkap si ah an foundation cu mipi bak kan si tikah cun mipi hi kan biapi. Kan ral dohmi ralkap nakin mipi kan biapi ti ke cu chim ka duh. Kan ṭhawnnak ding kan tenak zong mipi ṭhiamṭhiam kan si. Ram thumnak mu siseh khua hngakmi kan si ah cucaah cun lungdongh ding kan si hrimhrim lo. Pathian lei ah kan mit fu ko seh. Pathian lei ah kan i palh kan dothlennak a si hrimhrim lo. Cucaah cun i palh ti phun biachim kha kei cu kai tim hrimhrim lo. Cunak tu cun kan lung a rak dongh caan cu a um ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian lei ah kan mit fu ko seh ti kha kei cu chim lengmang ka duh ko. Cucu kan ṭhawnnak ding a si. Cucaah cun tuzan caan ah ka biadonghnak lei zong van si ko selaw kan dothlennak hi kan i palhnak ka hmu hlei lo. Sihmanhsehlaw kum nga chung kan rianṭuannak ah kan ralkap siseh, Chinland cozah siseh, CDF kadang kadang Kawlrah zeizong vialte ka chim tu lai lo. Kan i update bak cu a hau cang. Kan von i sersiam, kan von i hrim ṭhan, kan ruahnak, kan hmuhning zong kha kan von i thlen deuh a hau. Cucu retreat tiah ka pek i Reverend Vanlal Zawta nih retreat timi a chimmi ka uar ngaimi pakhat a donghnak ka van chim lai i retreat timi a hrilhfiahnak ah cun ar arpa tuicet arpa cu an i san i pakhat a sungh tikah cun a tanglei ah a hmur in lei vulei a cuk i a hnu lei ah kar hnih kar thum hrawng kha a von kir a ti. A zam ding bantuk khin a um. Asinain a donghnak ah cun a zam lo. A von san ṭhan i teinak a hmuh a ti. Cucaah retreat timi hi hnulei von kir ta, chikkhat te von i hrim ta hi si ee ti. A van fiang ngai ti ka ruah i nihin ni ah tlawmpal te kan von i dinh caan te hna kan Lai holh thaw kan von i chuahmi hna hi retreat si. Cu retreat a sullam cu lungdongh lei a si lo. Zeitindah thazaang kan chuah lai? Zeitindah kan von nor ṭhan lai timi von i hrim khi retreat timi a si. Cucaah tukum chung kan rianṭuannak ah retreat von nei usih. Von i hrim ṭhan usih. Mipi kan si ah, kan cozah a si ah, kan ralkap a si ah, CDF kan si ah, kan zapi tein kum nga chungah hin i ruat ciammam ahcun remh ding tam tuk kan nei cio ko hna lai. Puerto Rica lei zong hi kum siar te update an tuah ve lengmang ko an system hi. Tukum cu ti deuh hin thawhbur contribution tuah usih an ti. A hau bak. Cucaah cun kum nga chungah hin cun kan experience in carel va theng zongah va hau lo kan tonmi in ramchung ramleng zong thachia lo tein Pathian mithmai zo in ral kan doh hna lai. Atu nak hlei hin SAC ralkap thazaang an nei kho ti lo. Hi lio te i kanmah tu kan i ngol sual a si ahcun ah Laimi ka pe ti lai lo. Kan dirhmun ding hi ka chim ngam ti lo. Ralhrang dirhmun tlawmpal te van chim ta ka duh. Atu lio te hi Kawl ralhrang i president an timi Pu Min Aung Hlaing kan ti lai cu Min Aung Hlaing mualpho le ningzak ngai hmun hnih ah a um lio te si. Mah cu mipi lei nih zei nan thei lai lo. Mah te ka van in chim ta hna lai. Number one a zei dah si ti si ahcun nizan le tuchin hi Asian le Asian le vei pawl Russia le Asian kan hawikomhnak 35 tling cang ee timi Lailei holh cu civui phun te khin tuah Russia Putin nih a khan hna i Putin khan in a don hna zei paoh kha amah sawmnak khan in an tuah i an vei ngai ke an ti ropui ngai Ma cucu ahcun in ASEAN member cu tu hi ram 11 kan si cang. Kawlram tel in ram hra East Timor van i tel tikah 11 si. Atu cun tling dih. Mah kha kan hnu thla khan an rak sawm i mah khan in ralhrang le cun an ka han rak ka tel ve ko u law Kawlram aiawh in in president ṭhutdan in in rak ka ṭhutter ko u law tiah kha a hal. A hal i a pupa Putin nih cun in a rak tel ko law tiah ASEAN hruaitu pawl cu a van nawl hna. ASEAN hruaitu le ai sa kho lai lo an ti bak ko. An ti an nawl len i an nawl kho lo i tu cu Min Aung Hlaing cu aa tel kho lo i tantaman loka kawl nih cun an ti i ramkip i hawikomhnak dirhmun ah president ṭhutdan inn in Kawl aiawh va ṭhut a duhmi kha ASEAN na naisai naisai an rak duh lo. I a luan ciami 2021 ve ah April ah Indonesia kan ceihmi bia pakhat hmanh a zul lo. Cu bia pakhat hmanh a zul lo caah kannih cu mipi thimmi president kan si hi. Ram le mipi aiawh taktakmi president le prime minister kan si hi. Anih cu cu bantuk ram le mipi aiawhnak a nei lomi si caah kanmah lakah ṭhut ve cu a thiang lai lo. A sa kho lai lo an ti bak ko. E, cu meeting ah cun tel kho lo um i tu cu cu meeting cu tu han tuah lio pi si ni zan khan thok tu chun hiam pe lai. E, cu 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 mualpho ngai in ralhrang pawl cozah kan si cang e president ka si e prime minister ka si an timi vawlei cung nih an rak cohlan lo ning te kha van chim ta kha duh. ASEAN siseh, UN siseh, Kawlram mipi lei fek tuk in an dir peng ko ee. Ralhrang kan doh tikah hin in an kan zoh sawh lo. Anmah le ti khawhnak lam cio in in ASEAN zong nih an kan tipi, UN zong nih an kan tipi, vawleicung ram ram ṭhawng vialte zong nih an kan tipi. Cuticun in kanmah lawng kan si lo hi timi te kha van chim ta ka duh. Cun van chim rih ka duh min cu nizan ah khan nizan tini ah khan in ka bamhai zong kha ka van tel cang bantukin in AA pawl nih ralhrang pawl cu vei ah hi Zakhaing ram a thlanglei bik ah khan in kuah timi myone khi um myo khi um ma myone khi lu an duh i kuah myone an van luh dak ding ca cun in vei in Irrawaddy tang i Zici timi puting in van neih le khi si cang. Ke Zakhain ram i atuni khi si Zakhain ram i khi atuni bik nyu ni ti khi si Zakhain pi ne che me banan hai hmu ko lai mu. Ma ka hmun kha ralhrang nih biatak tein in an pawhhnawh hna i rallam an sial i an rallam sial hmanh ahcun in uh, ano tawng dai si thana an timi Putin i thana cheu an neimi na ralkap pawl ah khan in a fit bik bik an timi zum a tlak bik a fit bik hi a paza ralkap laka bochan mi si timi kan minung zali an thim hna cu zali na cu rallam an sial in kal hnawh hna i kha an kal hnawh hna i man cu ral rallam sial in ralhrang rak kai mi cu AA nih an ṭhuat ciammam hna cu an ṭhuat ciammam hna cu annih AA cu kha bantuk a rak ṭhumi hna a hnulei i a rul siselaw a lai i fung i tuk i a lu lawng cawl i a dongnak ah he lu le tawng hngalh lo khi a di phun kha mah kha ral lam a rak sial mi pa khi a khan thiam tuk ai AA le ṭangrual ralkap pawl kha cuticun phom ciammam hna i nang an sakhan lian taktak ralhrang sakhan lian taktak pathum an lak piak. E an ralkap kha mi fit bik bik ti an thim mi zali la ka zathum kha zathum le ka nung in an tlaih. A nung in an tlaih hna i ai media zong min cun an hmuh ko lai la kha cawrun le miherun khalh in an khalh ko hna kha miherun khalh khin an khalh ko hna kha i takhan in an tuah hna i cu hna pawl i an meithal le an zenthong vialte cu hmun thum an lak i ningcang te le dawh te khin an chia an chia i nipi ah a hmanthlak vialte zong an van pho lang di ko kha e ni statement a luan ciami ni thum ah khan statement an chuak kha an statement an van pho lang di ko kha ma tu cunin mualpho taktak in ralhrang nih cunin an ralkap lakah thiam bik bik a ṭhawng bik bik timi an thim i e nih cu rak khiah piak dih ko mualpho tak an um ai an cu mualpho vei ah hmai kha lo ah khan ni zan ah khan tlangcung hriamtlai pawl aw kah ding na kan tuah lai e remnak taktak nan duh cu atu bak rau atu zan bak kan cei col lai zeihmanh tangdan mi bia chuanlam tuah mi bia ka nei ti lo hlan ah khan cunin na se na thong si phuai si pon si khan upade hmang in kan chawn lai zei le ti kha ria rin ta ton kha nizan kha cu a meeting cu vei ah cun tuah hna ko ne pi ro cunin bia cu chim hoi le zei ri hmanh ka tuah ti lo tu cu zalong tak in atu chun atu zan bak ra ula nan phat na cang ka kan thok chol lai ti khan in ala hoi ni chok khi cang takhan in min Aung Hlaing pi cu khan bia kha chim hoi i ka ti duh mi cu mual a pho tuk tikah khin in ningzak lei khi si i zeimah ah khan cun in zaangfak lei zong khin si tlangcung hriamtlai pawl nih kahdaihnak remnak le daihnak kan tuah ko lai ti an kan sawmmi khi Lai lei holh in cun a tahchunh u selaw ngakchia mu ṭhai hauh khi lo cang e khi khi dok lo cang cu cu dirhmun cu tu hi a phanh liupi si i mah cu cu update van in tuah ta hna ka duh cun mah kha kong ah khan tlawmpal te AA pawl le an tuk an phomhnak hna kong kha tlawmpal te ka van chim ta duh mah khan in ka halmi Chinland ralkap kong kha hnu ah ka van chim te lai. AA nih cun in cu cun in ralhrang pawl rallam a rak sialmi cu khiak dih khiak dih hna kaw dawhcah lo taktak hin tuah dih hna kaw lung a awi tuk i cucu a tlimi pawl cucu AA ti thideng i a tangmi vai za hrawnghrang cu an tli an tlaih an tlaih ti lomi pawl khan tli ma cun in rallam sialnak ah kal lo i maka pawng kham hrawng i sakhan pawl kha an tli tu kha ma cu cu a tli mi cu zeitin dah tuah hoi ti ahcun in ral dohnak a hlawhtling tak a rak tlungmi hna kan don hna ti si donnak cu tu ai mah cu ko cu kawl pawl an ni chuak to e ne rak in phom di hna i thideng in nan rak tlik mi cu maw nanmah le nanmah nan ralkap pawl an beidong tuk sual lai nan ralkap nupi le an chungkhat sahlawh pawl an beidong tuk sual lai ti nan phan i cu ral tlik piak a rak tlungmi cu maw ral dohnak an hlawhtling tak in a tlungmi hna kan don hna lai sitan pian ongpuai ya sit ro mia cu su puai ti kha khong sin cun bun piak hna cu cu hoi hna cu tu ai kawl pawl khan ni chuak tuk cang a zeihmanh salo cu a an ti capo in seinak ah cun in cu su puai salo e AA sinah sakhan lian pathum an peknak hna vei puai an va peknak hna cu su puai tu sia donnak puai tu sia ti khin capo in sei piak cang hna kha i cu hoi hna zong cu vei le Zakhain pi ne atuni bik miu ne khi kwa miu ne ka ti kha mu Maka ha ramri mi cu Eraudi time cu Zici myo ni ti si. Mah cu karlak kahdohnak kong cu update ka van in tuah ta duhmi hna si. An meithal lakmi cu a tam ngam sam khi si. A phun zong khi a tling taktak. An hriamnam ṭha ṭha timi khi an pum an khawmh dih i cu in an pawhhnawhmi hna cu si. A cu pawl vialte cu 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 AA nih cun thing ai bang in thing ai kan nu le vei ah fur ah meithing ca ding ti thing ai in hon bantuk in an hon dih ko kha thing ai bantuk in an hriamnam vialte cu rel cawk lo nan chiah ko a lak dih ko kha cucu hmuh in um ko kha. Cucu a hmanthlak vialte cu an van pho lang dih. Cun in an ralkap pawl an tlaihmi hna pawl an va tlaih hna lio i a rak it hna. A cheu cu zei lu tong hngal lo in a rak ummi zong khan rak um. A cheu kha cu khi ralhrang lei lungthin an nei ti lo in an tli mu. An tliknak zong an va tlaihmi hna zong cu um. A cheu kha cu uniform an i phoi zok i civil dress in a ummi zong khan rak um. I tikhin in an lungthin hrim kha an lungthin hrim kha ral doh ral tei duhnak lungthin an neih lo zia kha khi an va tlaih hna lio in an umtu ah khan a lang tuk. Ma cu pawl vialte zong cu i ni thla lak he zei hen van pho lang dih ko kha. I cu bantuk an van pho lang dih mi cu ralhrang nih an mipi pawl le amah ralhrang thokhan pawl khi kan ralkap pawl nih vei ral an tei tapung pawl cu kakip le hmunkip ah an tei tuk hna i cuticun an sakhan an hrawh i zei an hrawh i tiah an media khan an chim peng i mah cucu media li le hrokhrawl an chimmi vialte cu mualpho hna seh tiah a hmanthlak cun van tar dih hram si cu e pawl nih cun in cuticun van tuah hna AA le maka i PDF kanmah NUG cozah tang ummi hriamtlai pawl le adang hriamtlai pawl vialte kom in cu vialte cu an tuahmi cu si. Cun AA nih hruaimi cu si. I cu bantuk cu an dirhmun cu tluk in a chiami dirhmun khi si. Cu tluk in a chiami dirhmun khi an dir komi zong khi mipi sinah nehmam an chim duh lo. Ral an tei dih i awngpuai khan hlawhtlinnak a tlungmi pawl kan don hna lai tiah ca pipi khan tar i pangpar he zei kha thi khan vai oi ter i mipi an hlen tuk ning hna khi ka van chim duh. I cu bantuk in kanmah Chinmi zong Chinram ah a rak rami kha hrawnghrang minung an si ko. Kha pawl minung an si ko ti zong kha van thei u selaw ti khi ka van chim duh. Cun AA nih hitin tuah tikah AA policy kan uar uar lo ti kha cu um rih seh. Kan zapi te nih kan dohmi ral Kawl holh in cu bungyan tu an ti mu. Kawlram pumpi tlangcung he rawn he kan zapi nih kan hrawmmi kan ral lian bik kan ral lian tinak a si lai cu bungyan tu ti cu. Cucun kan ral ralhrang a domi paohpaoh cungah cun kan i lawm. Atu cu zei hmanh nih ralhrang cu rak do selaw atu lio i ralhrang hi tluk mipi thah le nawn an kan tuahmi vialte inn le lo bom an kan puahmi sizung tiang sianginn tiang khuachung zeihmanh sualnak ngei lomi an thahmi cu ni chiar in chim cawk lo si ko hi aw. Mah cu pawl cu tuahsernak an tuah a ngeimi hna minung hitin an van tei an van an van an meithal he an zei he an tei an nam hlakmi cu kan i lawm tuk cio timi te kha ralhrang a sungh paoh cu kan i lawm ti kha si ko cu. Mah cu te cu highlight ka van tuah duhmi te si selaw si mah cu cu kan ral pawl hi chungthu leng nal taktak an rak si hi kan Lai holh ahcun in mah khi phungthluk khi a ṭha tuk e tampi fianter zong ha lo e cucu chungthu leng nal sasawh ralhrang hi an hei si mi ti zong kha kan lung ah thar um ṭhan peng selaw zei hnih khat an tuahmi zong hi pakhat hmanh hmun ding um lo pakhat hmanh hmun ding um lo. Tu lio cu cozah sinak an lak i meithal ṭha ṭha cu an nei lai phaisa tampi an nei lai i an phaisa he hi an meithal vialte an sungpi dih lai an rau lai lo an sungpi dih lai. Mah cu mipi lungthin ah Kawlram lawng si lo vawlei cung pumpi hmuh ning si ma kha kanmah Kawlram mipi million 40 million 50 nih kan hmuhmi si lo vawlei cung pumpi nih khan zoh dih si ko zeitik ah dah tluk lai ti kha zoh cio kha si ko. I atu cu hram van do ti a thaw te a thawt khawhmi hi zei si lo vanlawng nih khan a thawt thawt termi khi si a zeihmanh kan nung ti lo a thi dih cang. Vanlawng in he te bom thlak i hi te ni hin in an nunnak thahri te khi a pe piak hna la sa ko. I ma cu vawlei cung vialte zong nih an hmuh ning ma kha kha si. An ca cun in cu bantuk men men a simi cu an si ko caah khan in mipi lei in ti ding zong um lo lau ding zong um lo Ti te kha kan chim duhmi si sala. Cunin an van kan nam ta duak tikah hinin khatalei nin an kan nam an kan nam duak ta mi zong hi kanmah le kanmah lungrualnak le kanmah le kanmah rianṭuanṭinak ca zong a san rak tlai ngai cu. I makhalei zong khan in zoh hau. I nai ah Falam ah kahdohnak kan tuah. Falam peng ah kahdohnak sau taktak kan tuah i a zeitik am kir tak rih ko tutan drone an hmanmi cu kham khawh ding ah a har deuh hi ta a hnulei van tawn ta u tiah van tawn ta duakmi khi si a hnulei in kir ta duakmi khi si kanmah Chinland ralkap pawl nih i mah cucu si mi Falam kan do chungah hin in Chinland Khawngsi e Chimbrada e ti kha um ti lo cu kan ṭangṭi dih cang cu kan ṭangṭi dih ma cu nin Chinland Khawngsi ummi ralkap a 18 kan si mu phu 18 kan si hriamnam a nei lomi hi phu thum li na tel i hriamnam a ngeimi hi Chinland Khawngsi chungah telmi Chin ralkap hi hriamtlai hi 15 hrawng kan um cu mu cu 15 cu Falam kahdohnak kan kan ṭanṭi ṭha tuk thla nga thlaruk chung kan ṭangṭi bak i a dang ah khan kan rak ṭangṭi kho taktak lo i tunai zong ah kan pastor nih kan chim kha one army one command nan tuah khawh kan tuah khawh lomi hi a poi kan ti tuk ee tiah mipi lei i an hmuh ning pawl van kan chim kha si ma kha kha atu lio cu kan i buaipi bikmi cu si i kum hnih kan van kal cang i duhning in a nung kho lo atu a kum thumnak lei kan van lut cang i Chinland Council kan van dir i kum thumnak lei kan lut cang i tu cu a zo a van i dawh chin lengmang cang tutan Falam ral kan doh hi a hram in dongh tiang kan doh ti peng ko tikah hin in zoh aa dawh cang timi te zong kha van i chimh chih hna ka duh i mi hi te hi zoh a van i dawh cang ti te zong kha van chim chih ka duh si ma cu pawl cu update AA lei dirhmun le mino hlai a nai i a mualphonak a ningzah cel lo ah daihnak le remnak kan i ceih lai ai kan ti i van kan chawnh zong ah zeihmanh kan rel piak lo i AA le i pio su khun si tu khan tu kha zong ne ti ko kha dohnak remnak le daihnak bia kan chim lai na ti ni chiar i mipi kahdohnak hmun a si lomi kahdohnak ram a si lomi mipi um sawsawmi khua kip ah bom na thlak sianginn kip hmun kip ah hmun bom na thlak hi bom na thlak chung vialte hi cu hi bom na thlak chung vialte hi cu kahdohnak ding leh ding bia um lo kan i leh ding cu zen thong in kah lawnglawng kha kan i leh ding sa ko a ti kha Kawlram mipi an lung awi tuk kha an lungtling tuk kha e mah kha kha dirhmun khi kan si si mah cucu te cu pakhat si selaw a pahnihnak ah khan atu na kan bia kan van i pehpar ko i Chinland asuya taphuai Kawl holh in kan ti mu i tunai i kan host tu Pude Pude nih van kan halmi Chinland cozah ralkap timi kan kalpi cang mah kan kalpinak te kha van chim ka duh atu cu Falam raldohnak ah khan kan doṭi i kan dohṭi tikah khan ralkap pakhat sinak a tung le tlang ralkap pakhat sinak khi a uniform tiang khi pakhat sinak hau cu order zeitindah kan i pek lai zeitindah training kan lak ṭi lai zeitindah khi ralkap hruaining policy kong ka ti lai cu policy kong ah zeitindah kan tuah lai kan cawnpiak lai timi lei tu cu kan lut cang. Mah cu kan lut i Chinland ralkap cozah hi atu cu kan van kalpi cang nain in amah le Tazin e Takhui e timi formation te kha mah kha a tungtlang te ralkap cu a bubu in um si cu maw nan theih cio bangin mah kha a bubu i ral van doh ding dirhmun i van um kha tu cu mah cu an rualrem liopi si i mah cu an rualrem mi zong cu tu cu tutiang cu kan bia hla ṭha ngai kan pu le kan upa te zong an lawm kanmah zong kan i lawm mah belte tu cu bu kip in rian kan van ṭuan tikah hin in chikkhat te van i fonh kha har ngai zeitindah ei din ning ei le din si lai zeitindah order kan i pek lai zei bantuk zulhphung le upadi dah kan i tlaih a ṭha lai tite pawl kha tu cu mah cucu an buaipi liopi si cu an buaipi liopi si kaka kum nga atu cung kan neih cang tikah khan mah cucu buaipi mi zong cu a sau ne rau lai lo a phi an chuah khawh colh ko lai tiah ka zumh mah cu te zong cu mipi sin a van chim ka duh cun atu cu Chinland cozah ralkap timi kha tu cu kalpi si cang atu fan kan kawl tik zong ah hin in mah cu ca cu si ko i mah cu ca cu salai tu hi i mah cu cu si tu hi cu vei hi Chinland cozah ah hin in Kakuyi Winji hi Pu Ramkulh Cung si i kanmah CNF i AGS kan secretary one si. Amah hi ka yun ci tlaitu si, amah nih hin in thi hruai in si. Amah rianṭuannak ralkap lei le herh le bau vialte tlaih ning caah tu hi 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 phaisa nan hmuhmi pawl zong hi amah sinah va phan dih ding ka si. Zeitindah ral kan i timtuah lai, zeitindah tunai ka chimmi vialte hmalaknak kha phaisa le tha le zaang le phaisa le meithal caah tin a kal ti peng hau cu mu. Mah cu te zong cu van tel chih ka duh. Hitin bia kan chim tikah khin Chinland Council ca zong si, Chinland Government ca zong si, CNF CNA ca zong si, a zapi te nih kan tim cu ralhrang doh, ralhrang tei. Kanmah tein cozah ser, kanmah tein phung le lam seh le vei kanmah tein uknak kalpi mah cu si dih ko i mah cu lei ah kal ding lawng te si ee timi te kha update ka van i tuah duh hna si cu si mah cu vial cu update tuah ding ah ka van in ti khawh tawk hna si selaw hi dothlennak kan tuahmi hi mipi nih Tu bantukin in kan dirkamh peng lo si ah khan cun in kar khan hmanh a kar kho ding kan si lo ti cu kan chim pengmi si i mah kha chim ṭhan lengmang kan duh. Nanmah tel loin khoika hmanh phan ding kan si lo. Khi chuncheu hmanh khi dir kho ding kan si lo. Mah khi khi kan i thei tuk ve kanmah lei zong. Nanmah lei zong nih mipi lei zong nih cu bantuk kan dirhmun sizia te kha theihthiam in nan ti khawh tawk tete kut nan kan samhpiakmi kut samhtu hawikom le kan nau le kan rianṭuan hawi le nan dihlak cungah kan i lawm tuk kan i upat tuk hna ee timi kha chim ka duh. A hleice in tu kha Pu De nih van chim i keimah zong atu lawng kha ka van theih cu sorry bak si. Ka theih ka theih lo tete ah a min nan highlight tawn i salai Pi Pi Sanzi le Pi Cung Chin Keiro kha tluk lian nganmi tuahsernak Pu Pu Cung Chin Keiro tu si Pu. Pu tu si ti Pu Cung Chin Keiro le Pi Sanzi tu si ti si kha tluk lawmmam i pekchanhnak le kha lungthin nan rak ngeihmi kha khuaruahhar taktak a si. Kanmah Chinmi lakah cun in a mak taktakmi lungthin le ruahnak a ngeimi nan si zia te kha kei zong kan upat tuk hna ee, kei zong kan upat tuk hna ti te kha van langhter ka duh. Atu i ram chungah kahdohnak ah tampi na nunnak kan pek cang. Tampi nih kut le ke, mit le hnar sung in hliamtuar in kan um cang. Nunnak thisen tampi vawlei a tla in in thisen kan pek. Cun in sui le ngun chaw le va le inn le lo tam tuk kan i pumpe cang. Cu kan i pumpe mi ciocio lak hmanh ah nannih pawl pumpek ning hi cu a mak hlei mi khi a si ko rua ti hna khi ka lung ah khi a van um ngai. Hmanhsehlaw kan i pumpek mi tu khi kan i pumpek mi kan lungthin kha si ko i a fat le lian tu kha kan vai lo hna lai lo i i nannih nan pekmi hi cu a lian khun ee, a hlei hluat pekchanhnak si ti te kha van chim chi ka duh. Si mah cucu lawmhnak bia ka van chim si selaw tlangkawm van chim ka duhmi cu atu lio kan ral dirhmun hi ralhrang dirhmun hi a cung paleng in cun in a ṭhawng ngai rua, a ti kho ngai rua ti khin in a cheu nih an hmuh men lai. A chunglei zeihmanh rak si lo zia kha mipi nih fiang tein nan lungthin ah um peng seh ti kha chim ka duh. Raldohnak zong ah hin in atu hi a van kan nam hi tlaih copmi a tlaih chommi hna ralkap khen in pekmi hna kha ṭawlṭawl in ting khat le thong 20 hrawng salai kan zumh. Ting khat le thong 20 ah khan in vei ah thong 30 thong 40 can tli lai. 80 hrawng hi training ah chuak in in ralkap number an pekmi hna thong 80 hrawng salai kan zumh. Thong 80 hmanh hi tu cu an tli lengmang i ni chiar in an tli Kawlram hmun kip ah. Ma cunin an tli i an tlaih an tlikter khawh lomi pawl hi ralhram ah ralram ah an van kuat hna. Ralram an van kuat ah hmun kip ah le ne chiah ngiang khan an tuah. Mipi ralkap sin surrender an surrender ko cu. Ini tunai ka van chim mi e ni ni zan ti ni surrender tuahmi cu khai Lai lei tahchunh ah cun in Lai lei khuate civui zat khi dawk an si cu. Khuate civui a phanmi zat khi dawk a rumpi in hi cawrun khal in an khalh ko hna kha. Takhan in ralhram pawl i an ralkap hi ni chiar i a zormi hi a ti tuk ti kha ka chim duh. Cucun in atu hi an tam ee vei vei tin kan kah a cawk lai zeitin dah kan kham khawh cawk lai timi an rau lai lo. Thaing kip tu ah khan in vei thetse cung ti thlet bantuk a zut dih ding khin si. Thaing kip tu kum khat kum hnih man rau lai an zut dih lai. I cu hoi hna menmen khin si. Cu bantuk menmen cu maw eh vei tlaih khawh ding an si lo, kham khawh ding an si lo, an lian an ngan tuk cang i an ti tuk cang i ti hoi hna i maw rak ruat lai u cih. I update kan i tuah lengmang mi hna hi cu bantuk Kawl ralhrang cu li le li mipi hlen in paw a cawmmi an si cu. Mipi thi peih le mipi hlen in kum 60 chung kum 70 chung a rummi le a bawimi cu an si cu. Ralhrang uknak hi cu diknak le felnak a pakhat hmanh um lo cu. Mipi hlen, mipi tha le nawn, mipi hlen, cunin li le hrokhro le chim mah kha an pawcawmnak si cu. Ralhrang pawl vialte, ralhrang he a ṭhu dirmi vialte zong nih van thei hna seh. Nan i pawcawmnak kha hlen a si ko ee, li le fir a si ko ee ti kha mipi lei a ṭangtu paoh le mipi ralhrang si rianṭuantu paoh cu mah kha i thei hna seh. Kha min min khan si cu. Kha min min an si ca cun dakaw hi dirhmun an phanhnak si cu mu. Man ca cun cu bantuk min min a simi kha maw lau piak sual lai u ci. Lungthin dai tein khua tu kha fiang te ruat u sih. Khua kha fiang te ruat u selaw hi cu ti awk tlak si, hi cu ti lo awk tlak si timi hmuhfiannak ngeih kan i tim hna lai. Hmuhfiannak ngeih huaha lo, i fian huaha lo, ṭhihphei sawsawh, vei sawsawh, khi hlen sawsawh aa khan in Kawl nih phung an thluk ta. Voikhat hlen cu vei vei si, a hlengtu pa sual si. Voi hnih hlen cu a hlengtu pa sual si lo, hlen aa zummi pa sual si ti si kha Kawl phung thluk ah. I hlen aa zummi sual a si ti si. Hlen va zum in maw cu sualnak cu nangmah zong co ve sual lai ci, cu sualnak zong cu i neh ve sual lai ci. Mah cu te cu tuzing ah hlei in in update kan i pek duhmi hna le chim kan duhmi cu si. Cun vei ah Kawlram pumpi in hma kan lak cang ti kan chim lengmang kha. Kawl holh in cun in federal democracy pi thong su kan ti kha. Federal democracy pi thong su kongsi kan dir cang kha. Tlangcung hriamtlai pali kan i tel. Vei in MP khi CRPH timi thonghnih kum 20 MP vialte na tel. Thonghnih kum 20 MP vialte IO dirmi NUG na tel. Cucu tel in in phuruk kan si. Kawlram i phu atu lio dirhmun ah mipi lei in in zumhtlak le bochan tlak bikin a kal hmasami pawl ti si. Mah kha kal hmasami lawng kan si rih. Tlangcung pawl zong van i chap lengmang te lai. Cucu tlangcung hriamtlai pali lawng kan i tel rih. Kawl lei in pahnih, Kawl ti cu Kawlram mipi nih thimmi MP vialte ai aw kha kanmah chimmi zong MP 23 an i tel ve kho aw. Mah kha ka zong kha CRPH khan an i telmi an si. Mah kha kha aa tel ve. I ma cu pawl kom in cun in Federal Democracy Union Council kan dir cang kha. Mah cu Federal Union kan dirmi cu tu cu kalpi si cang i tlangcung he rawn he aw khat in kan kal cang. Cucu vawleicung UN siseh ASEAN hoi hna nih cun hiti ding poi si ding si cu a hlan tein nan rak tuah khawh nan rak tuah kho lo i a poi kan ti tuk. Atu cun nan van tuah khawh cang i ramkip in bawmh bawmh kan i pek duhmi hna zong bawmh thiam nan si cang lai. Cun in nan cawlcang paoh kha ralhrang kha vei Min Aung Hlaing nih Tainlipi nih 14 kem na ka uk a timi kha a si lo. Ani kha cu ralkap he aa pehtlaimi million pali panga te uk. Mah kha chungkhat sahlaw pawl nan nih cu Kawlram mipi million 50 ai aw nan si an ti cu. Kha anai cu Indonesia Indonesia cozah hna he na tong cu. Atu i ka van chimmi Federal Union Council ka van timi kha Kawl holh English in cun a tawi in cun SCEF kan ti. SCEF kha an sei hun sa tuk cang. Hi ti ding poi si cu hi ti hin cun in vawlei cung zong nih Kawlram mipi zong nih zulh thiam Kawlram mipi rianṭuannak zong kha hmual ngei tein in a phi chuak lak in nan kalpi khawh cang lai in kan ti cu. Cu dirhmun cu kan phan. Cu dirhmun kan phanmi te zong cu mipi nih van thei peng u. Tlangcung lei paoh duh paoh kan au lo, rawn lei zong duh paoh an au lo, time pasarih zong duh paoh an au lo, tlangcung lei pi ne pasarih zong duh paoh kan au lo, aw khat in kan kal cang. I ka aw khat in cozah cu president cu vei in ka chin in kan pupa Lasila si ko khi Dua Lasila mah khi kan president si, kan prime minister la cun Karen in Mai Wun Khan Taing si ko khi van bawmtu cun Kawl in in Dr. Zaw Su Dr. Zaw Su ko khi anmah pathum khi a lu bik an si. Tikhin in kan kal cang timi te zong kha nan theih cang nak hin in van nolh ṭhan ka duh. Cun kan kal ning line cawng hi lam hi a dik cang. Kan kal ning lam a dik cang ca khan in maka lam i ummi kha cu vei hna chawl maw puan chia maw thingtum maw lungtum maw ti ti lian fanh khin a fanh thluahmah lai a kalpi thluahmah lai a kalpi thluahmah lai. Mah khakha a do khomi Kawlram ah an um ti lai lo zeicahtiah international nih dirpimi cozah pi kan si cang cu. I mah cucu kan van dirnak cu a luanciami March ni 30 ka si rih. March ni 30 cu hei ti la April le May le June thlathum lawng kan kal rih. Thlathum ah hin a lo hma khi a lian taktak cang. Mah khakha lo hma lian cang tikah a nai i Min Aung Hlaing Russia i Asian Treaty a kal khawh lomi zong kha mah nu cun pei tuk ko cu mah SCEF in pei an ṭhuat cang kha. SCEF a um cang. Hi ni hi ni mipi ai an aw an ti cang cu Asian pawl na khan hin. Hi Min Aung Hlaing tham cu li le hrokhro i thimnak a tuah i ani thlacam cu ralhrang minung ting thum li le macu pawl he aa kom an chungkhat selaw million pahnih pathum ai aw. Annih cu million 50 leng ai an aw hi an ti cang cu tu Min Aung Hlaing ka zei te khan rel lo a tel lai lo ti diam ko cu. Cun kha hmanh kha hmual a van nei colh cu. Cu ramleng i bawmhnak zong kha hitin cun in American cozah pi zong nih cun in America parliament pi zong nih cun in an Congress pi zong nih cun hiti sia cun in Kawlram bawmhnak phaisa kan a hlan an rak pekmi million 121 timi kha hi kan cu pe awk ṭha cang lai ti kha tu cu an ruah cang cu. Si ma cu cu te pawl cu ka van chim khawhmi si selaw.